Alum bơni abih bang met wa ayŏng ƀôn sang khăp ƀing hăng tơlơi mơdah ră ruai tui ayŏng adơi kơmơi kiăng tlaih čun. Yua anŭn kơ anai tơlơi ta ƀuh răp anai mơ̆ng anai pơ anăp anai jing lơ 17. Jing dŏ 10 hrơi dơ̆ng. Arăng iâu kơnuk kơna Yuan anai nao pơ anih Washington DC kơ tơlơi tơña kơ bruă người dân bản địa, laih kơ tơlơi pơtuh pơphao lơ 11 blan 6. Anŭn thun 2023 anŭn. Laih dơ̆ng lơ sa dơ̆ng ta ƀuh dơ̆ng mơ̆ met wa ayŏng ƀôn sang ta prăp met kơ tơlơi ur krao kiăng tlưh ƀing Yuan ƀu dưi dŏ hăng ană ƀôn sang Đêga ta ôh. Tui ih ƀuh hơdră anai anai ñu huĭ mơ̆, tơ Yuan anai hiư̆m pă kơ ñu tơm tiăp tui ih ƀuh ih mĭn lăng. Snei, tơlơi kơ anăk Đêga drei, hlăm ƀuôn Dap Ngư ti la Dak Lak, mă ta năm tỉnh Tây Nguyên anŭn kơnuk kơna mâo tơlơi mơhuĭ ôh. Ƀiădah sa tơlơi ñu huĭ sĭt ngă. Jih jang tơlơi ñu ngă arăng đung jih rup asăp tơlơi ñu blŭ. Ti pia anŭn Liên Hiệp Quốc laih. Drei ƀuh hlăm thun 2022 anŭn ñu mŭt hlăm Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, ƀiădah chính thức ngày 1 tháng 1 năm 2023. Ñu mŭt, ƀiădah truh ngày mùng 6 mùng 7 tháng 7 anŭn, msĕ si ñu vi phạm arăng đŭt laih. Sốt laih laih kơ ñu. Ƀiădah truh kơ hrơi 11 mlan 6 thun 2023 dih anŭn sĭt ngă. Kơ yua dah Yuan pia tức nước vỡ bờ, anăk Đêga drei mâo đăm ư añ ôh. Yua dah ñu čŭk êlan Hồ Chí Minh. Đoạn tránh phía đông giáp thành phố Hồ Chí Minh ñu pia anŭn thành phố Buôn Ma Thuột. Hlăm anŭn ñu pia ƀiă truh 40 cây số. Ñu ƀơ̆ng lŏn ană ƀôn sang jing. Mă lŏn ƀôn sang thiệt thòi ñu anŭn mơ̆ng tŏk lŏn ƀôn sang. Ƀiădah anŭn tơnap anai ñu srăng arăng iâu ñu sa blư̆ lŏ, yua dah ñu hrơi 25 dih anŭn. Mlan 1 dih ñu, ñu pia anŭn xử ñu pia lưu động. Lưu động. Yua dah ƀu phù hợp hăng luật quốc tế ôh. Yua dah năm 2018 ñu ký laih. Ñu lui laih mâo dưi ôh. Msĕ si tui si Yuan bình luận ñu laĭ anŭn mâo sự công bằng ôh. Pơ anăk Đêga drei anai xử luật làng. Ƀiădah hlăm ñu nắm quyền. Pơ luật, pơ ñu anai, Yuan ñu anai xử luật ñu pia anŭn luật tòa án, luật quốc tế. Laih mâo luật sư, mâo nhà báo chí anai dih. Anŭn tơlơi anŭn ñu ka ƀu găl ôh. Snăn arăng sa iâu ñu, sa êmuh ñu, mta sa tơlơi hrơi 11 mlan 6. Hlăm jih jang brơi ñu ngă, anăk Đêga ngă anŭn ñu pia ƀu hmâo tơlơi ƀlĕ, ƀlĕ lem jan mâo tơlơi mơtuh pơphao kơtuang anŭn kơbiă mơ̆ng mâo. Sa đe tơlơi dui. Pơ tal dua, tơlơi kơ bản địa, drei ƀuh laih hlăm hdruôm hră quốc tế, ƀing ñu pia ñu tuyên ngôn. Hlăm anŭn drei mâo ñu pia anŭn có quyền ñu pia dân tộc bản địa drei. Bản địa. Hlăm anŭn ñu mâo Đê drei. Laih anŭn Khmer Krom, laih anŭn Cham. Ƀiădah ñu ƀu công nhận ôh, hlăm jih jang bruă anŭn tơnap anai quốc tế, ñu pia quốc tế srăng xử lý ñu. Ƀôn sang anăk Đêga drei čang rơmang, drei ba lač lu, ru lu. Tal sa, ƀiă tal dua. Hrơi 1 mlan 3 anai, hlăm jih jang kơpul Y Duen, hlăm čar Mi dih mơkŏ mjing, iâu mthưr, mrô mưm dih laih. Čang brơi anăp anai nao ur triu, hlăm anŭn ñu dự định ñu, dự tính ñu, khoảng 600, 600 čô mơnuih. Ƀiădah kâo čang kơdlưn hĭn lŏ. Kơ laih, tơlơi ur triu, ñu prŏng hĭn kơ tơlơi hrơi 11 mlan 6. Laih ñu kơtang hĭn kơ tơlơi hrơi 11 mlan 6. Tơlơi hrơi 11 mlan 6 anŭn, ih jai drei djă phao kơtuang mơnah, phung kơnuk kơna cộng sản ñu huĭ snăk. Ƀiădah truh guah anŭn sĭt ngă, ƀôn sang drei ƀuh ôh tơlơi huĭ hyưt, ñu mă jih. Hlăm anŭn ñu lĕ 40 čô đôč, ƀiădah truh kơ 94 čô. Tui si ñu mkra hrơi 16 mlan 1 dih anŭn ñu lĕ anŭn 100 čô. Phung ñu pia anŭn vắng mặt, xử vắng mặt Y Quynh ti Thái Lan, laih lŏ jŏng tê tê hlăm čar Mi dih. Ih mŭt kơ đai. Ih mŭt. Snăn jih jang bruă anŭn drei ƀuh tơlơi anai anŭn drei ka sem lăng. Kâo mĭn anŭn mâo mâo dưi Yuan ôh. Chắc chắn dưi Đêga drei. Mrô sa, kơ yua dah quốc tế ñu ƀuh laih. Bruă anăk Đêga drei, kơ tơlơi mơtuh phao kơtuang kơ yua dah Yuan pia tức nước vỡ bờ. Tal dua, kơ tơlơi bản địa, ñu pia tuyên ngôn nhân quyền ñu tuyên ngôn laih. Brơi mâo sĭt laih ñu ƀu ký ôh anŭn. Ñu pia chứng tỏ dưi ñu hĕ. Kơ Mi hĕ. Msĕ si boh mnŭ hăng boh tâo anŭn ñu čoi, Yuan pia čoi, phir anŭn. Trưng čoi đa ñu. Trưng čoi đa anŭn. Minh chứng hĕ. Drei ƀuh yơh. Hlăm jih jang bruă anŭn drei kơnơ̆ng čang rơmang laih kơ gir. Đăm hlue ôh phung kơnuk kơna cộng sản wơ̆t kơ ƀing Mi msĕ mơh. Hrơi 1 mlan 3 anai anŭn. Sa ai hrăm bĭt yơh. Ur ur nao, kluh nao yơh, tơlơi kơ ur triu anai. Laih ti kla čar Việt Nam dih. Tơdah ñu nao ti sang phung ñu pia anŭn krư̆ đăl mdruê mdih anŭn, 94 čô anŭn, phung mniê đa phung ayŏng adơi anŭn, đăm ủng hộ kơnuk kơna cộng sản ôh. Phung quốc tế ñu mâo lui ih ôh. Lĕ phung hmei kĭn lui ih mơh. Lĕ ayŏng adơi drei, lăm Y Duen, Y Mut, lĕ jih jang ayŏng adơi drei Mi dih, mâo lui ih pô ôh. Mâo ƀơr ih pô ôh. Dŏ nao mơh. Hlăm tơlơi mĭn ñu. Hlăm ai tiê tơlơi mĭn ñu. Snăn ƀuôn sang drei đăm mâo hlue ôh kơnuk kơna cộng sản Việt Nam. Tơdah ih čang mâo tơlơi ngê. Snăn. Bơni ih lu lĕ bơni abih bang mĕt wa ƀuôn sang ih hmư̆ laih dua ayŏng adơi kơmơi tlaih čun, tui ta ƀuh nơ Yuan ñu ƀu hmâo tơlơi dưi ôh. Či ƀai ta ƀuh ñu ƀu hmâo tơlơi dưi lĕ. Ñu lĕ kơ ta ƀu tŭ ư ôh, kơ ta jing mơnuih pô phŭn pô lŏn. Hlơi ñu kiăng dưm ta. Sa, ta ƀuh ĕh. Dua dơ̆ng ñu ƀuăn grŏng laih ƀơi anăp arăng anŭn ñu yua tuyên ngôn độc lập anŭn hiư̆m pă abih bang phung djuai mơnuih khŏm hmâo tơlơi phiăn hăng tơlơi gêh gal ñu lĕ. Ƀu hmâo pô hlơi mă đuaĭ tơlơi anŭn ôh ñu lĕ. Anŭn Hồ Chí Minh ñu đŏk anŭn. Luật anŭn luật quốc tế. Samơ̆ ñu djơ̆ mơ̆ng luật anŭn yơh ta ƀuh ră anai hiư̆m pă lĕ. Kơ ñu čŭp kơ lăm čar Mi tơ mơ̆n anai. Ñu lĕ mơnuih Tây Nguyên bản địa lĕ ƀu hmâo người dân bản địa, či mơnuih thuộc địa đôč. Anŭn tơlơi thuộc địa anŭn lĕ. Kơ arăng tơña kơ phong tục tập quán yơh. Phong tục tập quán mơ̆ng tơña Đêga, lĕ phong tục tập quán người Kinh. Người Kinh ƀôdah tộc Jrai, Êđê Bơna, dân tộc Kinh, dân tộc Êđê, dân tộc Jrai. Djăp tơpul djuai mơnuih anai yơh. Anŭn tơlơi anai ta ƀuh sa tơlơi rŭng yơh, ta kơsem dlăng. Rŭng či ƀai lĕ, rŭng tơ ñu lĕ prăp met arăng či iâu ñu lơ 27 anai. Leh dơ̆ng rŭng tơ ñu tơ mơ̆, ñu thâo mơ̆ hơdră anai jing hơdră ur krao lĕ kơñăm kơ ñu yơh. Kơ tơlơi ñu djai, ană ƀuôn sang ta, tơlơi ñu mă krư̆, ñu phat kơđi, ƀu hmâo tơlơi tơm tư̆ tơm đơr ôh. Yơh leh. Ñu phat kơđi kơ luật làng jing. Kơ tơña ih kơ anai, kơ ƀiă tơlơi anai nao tlah čun ƀiă. Pơ kâo ƀuh anŭn hră, sĕ si phim, ñu pia anŭn tuyên ngôn anŭn. Kơnuk kơna tuyên ngôn ñu lĕ anŭn bình đẳng anŭn. Ñu tuyên ngôn anŭn 1954 kâo. Anŭn yơh. Yơh. Ƀiă dah anŭn năm 75 kơ ñu blah dêh. Blah dêh. So sánh dua anŭn hoàn toàn soh. Ñu ƀu djơ̆ ôh. Ñu tuyên ngôn ñu lĕ bình đẳng. Ană bình đẳng či. Bình đẳng ƀiă dah anŭn xâm lược ană Đêga. Năm 75, anŭn ñu lĕ, ƀu mă. Leh anŭn ngày 2 tháng 9, Hồ Chí Minh anai sĭt ngă, 1969, ñu djai yơh. Djai leh. Năm 75 djai, lăm ñu. Ƀiă ñu tuyên ngôn năm 1954. Tuyên ngôn năm 9 ñu lĕ bình đẳng. Bình đẳng lĕ anŭn xâm lược arăng nói một đằng làm một nẻo, ƀu mă. Tơlơi anŭn hoàn toàn kâo mâo đồng ý. Yơh leh. Yua anŭn tơlơi anai, tơlơi ñu ngă anŭn lĕ jing ñu đŏk lợi dụng luật anŭn lĕ jing ñu kiăng ih, ñu lĕ kiăng đuaĭ Prăng kơ. Samơ̆ kiăng đuaĭ Prăng lĕ ñu anŭn ñu mă lŏn ta. Ñu lĕ chống Pháp chống Mỹ ƀu yơh. Anŭn tơlơi ñu xâm lược mưu kế kơ ñu lĕ anŭn ñu ƀuh hră anŭn ñu pơdah pha lĕ ñu ngă pha. Yua anŭn lŏm ta ană ƀuôn sang ta anai, tơdah ta hmâo dlăng ôh tơlơi lịch sử Tây Nguyên bản địa. Ta kăn dlăng mơ̆ lịch sử Hồ Chí Minh, Đảng Cộng sản Việt Nam. Ta ƀu thâo ôh. Hmư̆ ñu lĕ ñu trŭn pơ ta ñu lĕ đất của nhà nước ñu lĕ. Ană ƀuôn sang hmâo lŏn ala ôh, ƀu yơh. Yua anŭn dah ană ƀuôn sang ƀu hmâo lŏn ala anŭn pă. Ƀu kơ ta thâo hơdip mơ̆ng đưm đă hlâo hlâo dêh. Yua dah ta ană Jrai pê đŏk mơ̆ng tơña Đêga dŏ tơm tơpul djuai mơnuih leh. Prăng trŭn dŏ hăng ta mơ̆, Mi trŭn dŏ hăng ta mơ̆, Bảo Đại, Thiệu dŏ hăng ta mơ̆. Ƀu ñu anai dŏ hăng ta mơ̆, hiư̆m pă lĕ. Ih ƀuh mơ̆. Ih ƀuh anai, anai rõ ràng, ayŏng adơi kâo pơhiăp. Anai bản tuyên ngôn độc lập của Việt Nam được Hồ Chí Minh soạn thảo và đọc trước công chúng tại vườn hoa Ba Đình, nay là ñu pia quảng trường Ba Đình, ngày 2 tháng 9 năm 1945. Ƀiă dah Bác Hồ anai ngày 2 tháng 9 năm 1969 djai leh. Ñu tuyên ngôn, ƀơi anŭn tuyên ngôn. Tơdang ñu tuyên ngôn. Ñu tuyên ngôn ñu lĕ. Ñu tuyên ngôn độc lập tự do. Leh anŭn bình đẳng. Tơdang bình đẳng. Ih ƀuh mơ̆? Ñu ngă ngược lại. Ngược lại. Anŭn kâo suy nghĩ ñu pia anŭn, lu blư̆ lu kơ lŭk ƀuh lĕ. Tại sao lĕ tuyên ngôn đang lĕ anŭn? Ñu tuyên ngôn ñu leh blah ngă leh ñu tuyên ngôn anŭn. Hòa bình. Anai djơ̆ ñu tuyên ngôn lu. Tuyên ngôn độc lập bình đẳng ñu lĕ bình đẳng anŭn thâo xâm lược arăng. Ih ƀuh mơ̆? Anŭn tơlơi anŭn hoàn toàn trái ngược yơh lĕ. Yơh leh. Rơnŭk anai kơ pah pah dong. Rơnŭk ñu ngă anai lĕ jing mơnuih arăng ih mơ̆ gơ̆, ñu plư rơnŭk đưm dih. Rơnŭk ta anai hĭ đưm plư kơ anai yơh. Arăng hơnai nội kơ sách mách kơ chứng abih bang bruă hơdră arăng thâo sel đôč. Trang mạng xã hội hơnai arăng ƀuh abih bang lịch sử biă giả tạo, lịch sử lợi dụng, lịch sử xâm lược arăng ƀuh kơ tơlơi anai yơh. Anŭn tơlơi anai ta ƀuh lŏm ta Yuan Đảng Cộng sản Việt Nam anai lĕ tơlơi lừa đảo, lợi dụng nhân quyền, lợi dụng thi thế kơ tơlơi ñu yua tuyên ngôn độc lập anai, kiăng lợi dụng xâm chiếm lŏn ala arăng. Anŭn kơ ƀuh kơ anai. Lăng kơ pŏk ƀiă anŏ tuyên ngôn, kơ lăng anŏ tuyên ngôn anai. Pŏk kơ. Tơ anai. Ƀuh. Pă tuyên ngôn anai, hút. Quảng cáo mơ̆ hă, kơ ča ƀiă. Lăng anŭn sĭt tuyên ngôn, lăng anŏ tuyên ngôn. Lăng anai ñu rŏk. Tuyên Mơ̆n hă? Ƀôn Lam kơ lĕ. Hrĭ pơkă ñu. Čih ñu. Pơnăng ta wơ̆t. Lợi dụng lá cờ tự do, bình đẳng và ra, câu ấy có ý nghĩa là tất cả các dân tộc trên thế giới đều sinh ra bình đẳng. Dân tộc nào cũng có quyền sống, quyền sống. Bình đẳng có quyền sống. Tại sao là năm 75, ngày mùng 3 tháng 3 năm 1975 đến ngày 30 tháng 4 năm 1975 ñu giải phóng? Bình đẳng, tức là bình đẳng. Hiểu không ạ? Hoàn toàn không đúng. Và quyền tự do. Quyền tự do. Bản tuyên ngôn nhân quyền và dân quyền của cách mạng Pháp năm 1791 cũng nói, người ta sinh ra tự do và bình đẳng về quyền lợi và phải luôn luôn được tự do và bình đẳng. Bình đẳng quyền lợi, ƀu hmâo quyền lợi anai. Ƀu hmâo quyền lợi ôh. Ñu tŏ nao Yuan ñu miền Bắc dih. Anai thành phố Buôn Ma Thuột, bộ Yuan ñu tơ ƀuh. Bộ Yuan tơ ƀuh sang Đêga tơ. Yơh mơ̆. Tơlơi anŭn ñu luar ôh, yơh mơ̆ tơ. Yơh leh. Yua mơsĕ anŭn mơ̆n wă ih hmư̆ leh, tơlơi Yuan hlơi hmâo mông, tơlơi ƀing ih kơsem lăng, lĕ anŭn ih thêm lăng lịch sử Đảng Cộng sản Việt Nam, ñu lợi dụng ană ƀôn sang Đêga ta, leh dơ̆ng ih hrăm lu lăng mơ̆ng hơnai kơ gô leh hơnai djŏp arăng dah ih, dah kơ tui duah tui sem lăng, leh tơlơi pơhing kơ mơ̆n dah Jrai New Free anai hmâo pơdơi hrơi mông ôh, kiăng ană ƀôn sang ta lăng, brơi hơdơr kơ lĕ abih bang kơ bruă ñu plư lŏn ană ƀôn sang, pơdjai kơ ană Đêga ta mơ̆ng hlâo truh anai. Anŭn mông anai mơi bơni kơ abih bang met wa hlâo pơjing mông leh, anai lĕ jing 11 mơnit kơ tơlơi ră ruai, hmâo mơnit mông dơ̆ng, mơi mơdah dơ̆ng, mơguah anai jing lơ 18 anai, bơni abih bang ƀôn sang khăp ih.